Вӗсем ҫемьесен, аслӑ ӑру ҫыннисен, ачасен ыйтӑвӗ-нушине хӑйсен чӗри витӗр кӑлараҫҫӗ. Сӑмах социаллӑ хӳтлӗх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫинчен. Вӗсем паян професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене республика ертӳҫи Олег Николаев та саламларӗ. Чӑваш Енре социаллӑ хӳтлӗх пулӑшӑвӗ паракан 43 учреждени. Пӗтӗмӗшле унта ултӑ пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Вӗсем пурте йывӑрлӑха лекнисен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен тимлӗхӗ иксӗлми пулнӑран ветерансемпе сусӑрсем, нумай ачаллӑ ҫемьесем йывӑрлӑха ҫӗнтерме хал ҫитереҫҫӗ. Уявпа саламланӑ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫре палӑрнисене сумлӑ наградӑсемпе чысларӗ. Республика шайӗнче иртнӗ професси ӑсталӑхӗн конкурсӗнче палӑрнӑ социаллӑ ӗҫченсене те ҫак кун уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗҫ.